chini joroni naitongnai takuk tei bukuk chongno Bayasribo geseng tini bagai. paisa poisa kumargat amtayo chini je munai song belai na turi borok no song chobana ni phalemani yang ani dara tongmate khoroksa dara bishal ke ufai ko tauk sujra tui to जों चीनी दफानि बागै बेलायनो मुकबल मुक्ति कलायो तामनि के चीनी बर रक ताबु गु माखाया मानैया गोबां माखासे गामियाव दं मातंखौ रिसुम गरै जों रिसुम बागनाय हाय दिनै फैलेबनि कुमारघाटा साव फैयो नाराव जेनाय तंनाराव जतन कमेन्ट खायदि आं नाराव कमेन्ट न फरनाय ताबु Bela excited jadi guys, dapat kena antar aja, kena jaga mana? I think yang 6 months. Chini tipra sarongni talika obahino tamni ke जों sabni srai munangkha sabni tamu kuno khaimaliya chini tipra sarongni gangke kuno facility grai kuno kareni facility maya kuno lamani maya kuno rungnok ni bagai kuno sepchap grai जों tipra sarongni omhino जों jalma फैलानो आं हामबायना मोसंगो जे बिया जोंनो अ जागा लां संनाय सिनि ताखुक संनो बरफ जोंनो जानानै अरेन्जमेन्ट खायगा तै थुनानै बागै जोंनो अरेन्जमेन्ट खायगा अ जागा फ्लाइट टिकेट हरने बाथमन बराय माने रां फैसा रबाय बरफ जोंनो फुं सारिकनि अ जागा जानानै बागै अरेन्ज खायरि का जोंनो के आं बरमा पाइफले हाबाय मारो तामनि के बरफ दङ से जों दिनै अ जागा जों फाइमानो तावसु तो केमनि कमेन्ट खायाको खनाय नि तालगानि खनाय रक अक बाय सुका बाय श्री ठीक दङ बाग दि आंबो नगाव खायके बाग जुदि जों रितु मानिनायने मुजुं खाके आं फुनुगनो ए गोयाव अरा बेग दङ इंगे गोयाव राव दङ yang tong bego kuang mana dadak nang phaika ke puja ro pere nagal nara comment sidi je comment nai tong naro no comment sidi Guwahati Shillong thana himani o ang thanai ang bisi to box sagala kam hike si nayang tabuk thana ni time bi tam tabuk kumana sing thangai bibon ni train ba sing kifil nai tabuk chini tipur haste wo जों जालाथाय दङ तामनि के चिनि गोबां मालुखराव न थायमाना चिनि जे तामसागा शक्ति हिदाल न्यूज एंटरटेनमेंट ओनर बाहाय दं साखा दं ए कहम न दङ आं साबं खाबो सिंगल लाइफ इज द बेस्ट अच्छा जी ब्रो ए जट फादि सिंगल खोमोलों खाया दा जों दिनै सारिकनि ट्रेन बायदि फिल्म आंगे जों फेरकनाय सारिकनि ट्रेन बायदि जों फिल्म आंगे जों डाइरेक्ट आगरतलायाव थाङो जों खोनानि बागै जों जागोन आंनि निउज कभारेज दङ तामनि हिकेनाराव तो साइमाना चिनि राजा रकनि आमलनि चिनि ताबुक चिनि राजुनि ताम नै ताबु 5 स्टार होटेल नामना नाय दङ आबनो आबनि डेपुटेशन दङ खोना टीआईएसएफ नि फन नि मानो याखबा चिनि टिपारा सारनि बागै नि मानो सिंगल खोमोलों मीटिं दंब्लासा आं दिनै खोमोलोङो मीटिं दंफन आं दिनै मानजां मांगलाक तामनि हिके चिनि yang tabuk चिनि टिपारा सारक बेलायनो सुगियाङै दंखा जराय पाजना मैखिदों फालै बोसाना पुसि दंमानगै आं ताबुक बरावनो सुबानाय फायमाने आईपीएफ दिनै आं सायमानो दिनै आईपीएफ दिनै रेली दङ हनै फायमानो आं आजागा कवरेज खेमांगला तामनि हिके नों तमुं कवरेज खायनाय हिंगामके नों आनो किसा भिडिअ रि रहदि तसावो डेन्जरस आनो सिनेदा साबंखा आंनो सिनियाङै दंखाद' निनि सिनि मुं गिसोर रिगोदै के जों ताबुक गांके कुमारघाटनि जे रेस्ट हाउस जों जागोन ताबुक जों ठीक अ जागोनि 8:30 रग जों नखारनाय हिंगे जोंनो यांनि चिनि ताखुक जों हनै मानो बरफ जोंनो चिनि ताखुक अर्जुन
borok chungno miya ni simino lam sogui chungno mairok charika hotel o tei hingke chungno o jaga tongmani bagui borok arrangements khairi ka rang puisa khokjogo nangyawai no hingke borok tini chungno bike khungni twlangui borok chungno tini logi rwnai ang borokno paipili hambai maro tamoni hingke borok chung borokno call khaima bai borok chungno kuno nahiyawi chungno asuk support khaiui borok chungno lam soka Hello everyone, jotona phone kaham kha khayosini monai sotina support khaibai tongo hnai engke nabje support khairano belai ke hambai thank you so much osu ICC phungjarao bini live thangai support khai tongo bagai belai ke hambai jeng belai kaisa jaga onek kesal thangna bagai jeng ready tabuk bo belai ke hatwa khai tongo bono support khaibai di and sudah bos simia sin tiba sonjo ton support khaibai di bini je live tongnai rok no belai ke hambai pai belai maro suk phungjara suk thuiba drogo makhang khang suya ke bini live khaima bagai thank you so much jotona bro nakardi ang miya o nung call khaipana ang miya onek busy ni bagui ang nini call no receive khaimaliya tamni hingke ang no call back bo khaimaliya tabani kisa phone bo disturb ongoi tongo tamni hingke ang miya kaisa jaga thangmani nung thana ke thangmano abo wngkha chongpanagar kasidas bai khopjak Radha Charan Thakur para hinui ah jaga thangmano nung bo coverage khainai khaimanio hingke chung miya belai no lengjak aboni bagui ang nini call no ang receive khaitokliya ayang net bo maya ni bagui nakardiya no hingke sabo wngkha o tamjaka nadi chung je chung news chalogui tongnai rok bo jora jora o chung belai no lengo tamni hingke chung chanan jora masiya thunan jora chung ma thuya chung okay hambai nung tini thana hingke thanglai khumulongo ang tini tongmanglakha tamni hingke ang yang kaisa o nokhari phaijak kwbangma no lukurok sungo do norok reporter rok tamni bagui yang thangka hingke rang hairok rang rokna hairok unsongo hingke nakardi ang kebono rang tabuk sujrak tei ang khokjagmani rang naiya tamni hingke chini borok baksa kwrui rok no chung rang naiya nung thana ke thangnai do ang to tini manjak manglakha tamni hingke ang yang o phaijakbwla comment khadi Nendra live khaijan dan skim omo is khairliya call khaijagai nung ke tabuk bo jaga sa boroba nung tabuk ang tabuk kumargat obo rest house bazar no hinui mano rest house ta ang no khumulongo thangna nai tongo ang khumulongo no thangna nai tongo thangde kaham kwrwng khe thangde tamoni hingke obo to kaisa chung reporter rok wngoi belai no hachal jaga mathango chini bono tabuk safety kwrui tamoni hingke chung je news coverage khainai rok ni bagui kaisa kuno safety kwrui chini bagui nai rok thangde da vishal miya call khaimani receive khaimanliya nono bo miya call khaigana sade nung ana call khaiman bagui sabo nung call khain sade nung bono call khaigana nano sei nano call khaibo bo ano call khaima bagui nung ano call khaimani bo nono call khaika miya hingke nung receive khaimaliya na da hingke ani mobile kisa ukobla tabuk disturb wngjakbla moi to khapai nang suka men ka ang singlia tabuk suru kebo kari khu comment ka jakhani timo nung tini sabai thanai saisongla thanai na kebo logi tong chung tini phungni first breakfast bo khailaia ko tei tongo chung khailaia ni tongo ayang thangpai hingke naigena ta ayang cherai rok ni bagui belai no kha khamui tongo tamoni hingke chung bini bumano call khaimani borok ni nukhungo kuno kwrui kuno mai chanani mairum bo kwrui
muttung chanani rang puisa kari khok pon hme chung call khai chung kabai sahorma bai chung belai no tabuk tamni hingke muk bukhani muk tui kolai mung sangai tongo chini yapao wasuk rang puisa kari tabuk Jompuichola Press Club ni borok rok bai jotona palke thanglai di men ra khuna le phungni maita chakha nangke ta khupchong bukhupchong chung je chini fil je khaimano chung kwbangma lukurok no chung chajai yang utam hingke norok am haita khaidi hai chung comment back khaio hingke chung to kuno chung lukurok ni thani chung kuno jabardosti chung sani naya tamni hingke chung je mansak chung si da bishal tamo asuk jolijak khasa bo tamni bage asuk jolijak khamo saimalia maisaya khu acha sabo nadido chung good morning like dance okay hambai nona bang support khayo jis deborma yes okay nadido chung kwbangma kamio thangkang keno chung mungse mungsa chung je nukungok je chugia rokno chung mungsa kabo tamni hingke chini khoroksa dara tongo first life hambai no bo lamsogo chini dara khoroksa tongo BSF Assam Rifle khai tongo chini Champanagar hamchai no tabuk bini posting kha Arunachalo bo chungno belai no support khaio tamni hingke bo chini guri rokno chini jorani hambai chini Dofa TV channel no bo da bishal khe tamo khai tongsa tabuk bo tabuk no basawi ko mukhang rok suno nai tongo bras khaya joliya to kebal joliya but jotno tamni hingke chung kaisa kamio thangkangke mungsa chung borokno khungo chung kabao miyani video hingke bo ang tamni hingke belai no khakhamka tamni hingke chini dara khoroksa belai no sakhamya wngoi 2 bosor jora tui romoi tabuk bini ekdum sakolom hamya hinui mano chini kok bai hingke abo hamya wngoi tongkha ta nugjak di hingke chung haike no chung uansuk lai tini je chung chukmani je chung manmani je chung parimani chung richum rok pailaioi tabuk chung yang kumar ghat ni kaisa para o thangoi tongo jago chung richum bagna thangoi tongo chini kwrui rok bagoi hingke chung naigena borok bagoi chung borok nukhungni bagoi chung tamo kwlangma no bazar o hati rok khlaioi wngya kheba chini mairok rok phano paio chung kwlangui mano naigena chung chini yago chung rang puisi phano khok phano kwrui kwbangma lukurok no sawo do tamni hingke miya ang manu ranjan ni aro thangkha bli norok ni mungsa bai khablei acha hambai ang nini miya ang nini nakar dido nungano ang miya nungano call khai pano ani sim munai ni yago bla hingke bo call receive khailia tei ani phone bo hamyangma bai ang miya receive khaimalia hingke ang nini video nai naikha miya horono nung je propose khaiya phano ang nai naikha nini joto bebak ang nai naikha hingke nono bo hambai maro tamni hingke nini asuk samung kaham no nugui ang no salute khaio bwskang sala chung amaikano chini Dophani bagoi chung samung khailai no tamni hingke chung kwbangma news rok no chung jorao masa ekheno chung amaikano samung khailai tongo hingke kwbangma lukurok no o jaga kok chungo tamni hingke je reporter rok je news chalogoi tongnai rok no je jaga thangoi bo rang puisani bagoi no chung jal tamni hingke chung news chalogoi tongkhano chini yakao rang burung tongo akogya tamni hingke chung news chalogoi tongnai rok bo belai no chugia tamni hingke chini nukhungo bo cholokna nango chini nukhungo bo chana nango okay hambai sakti acha hambai nano bo do single life is the best hingke chung tini amaike no phailaikia yang kumar ghat o jaga wngya phano prai 10 poribar hai rok mano chugia jaga chung tabuk chubana thangoi tongo chini je mansak chung abo kono buini thani chung rang khokta bo naya chung buini thani chung kono sani bo naya chung je chini mansak chung
जों साबबाय थांनाय रांबाय जों दिनै जुबाना थांबाय दंगौ इंगे आं तामनि इंगे जोंनिया सालफुंबाय मासेया जास्ट जों जागा कुमारगाड़ा फायै चिनि जे जोंनो रां लाम सकनाय चिनि ताखु खरबसा बस जोंनो खायरगै माइरक जारिखा जों बेलायनो लेंजारमिया सालफुं आं के तमिया ट्रेन थुइमां जमा फायसो लेंमानि बागै आर भिडिअ स्क्रिप्ट मावनो लिया मबाइल जी अच्छा तार नुगोली तो आं मबाइल स्क्रिप्ट मावनो लिया narong bo tongmung no chubana mo chuk gangke tungbai kerengoi mano tini sar subrotani ro interview nahar nai sport no tui tini sar subut ro interview nahar nai sport ni bagai sport no tui acha acha tini ta thang kori do ang ufainai जों थानजाकेन थांलाय न ताम के बबो आनि सार न बनो एक समय kaham ken tui dule ti phega ni sar ang tabo go bono sar no ni respect ri tongko tam ni ke bo ani bu fan sabe no bono aske tui dule ti phega ang chu ge jorao bono aske hel khaika tam ka ang ek somoyo porima yangi tongmani somoyo bono ekdum bini je bo sa haike ana tui dule hostel tonoi charwoi nungwoi rampoi sarwoi bano boy khata kolam pairwoi bana pore ti phega ge sar ge to ang tabu kubang mano फायदि नि tongo ang थांनाय टाइम रि मे यांगै tonga sar ni thani wo ang sar no belai ni respect ro bo chini tipura haste ni course ni ang bo bai tongi phaijak ang bini chai tongma bai ang bini hamjama bai ang bini maya bai ang tin sinjate ang borong mon sumi mano ang sar no ang belai ni respect ro tini kol sahor ja tini ni sahoro ani bo acha acha do dongge nang thang sok de ang ulo phano na suon ani sar no ang to aro no tongo chai phayo jongpujula play center ke tipura haste ni joto no sini wo chini jongpujula ni play center ke belai no mung ginang tamni ke age ni simino a jaga football thangnai rok belai no bwkharoi thanglaio tamni ke kwbangma jagao thangnai thangoi phaio chini subrata mukherjee cup rok ni yang phano Delhi Hyderabad rogo thang thing phaijak champion oi phaijak tei yang Tripura ni India ni thwnggrung rok bo ongoi phaijak tamni ke chwng Thailand o thangoi phaijak comment khali Kalau video kaya sa tingin ha ơi trên mấy cái video kaya nang koide digi thangnai tini sar ni thani wo haifano khela rok ni hinke asuk saimaya mania khoroksa ni logi tongnai interview nahar nani bagai acha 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 khela rok ni somonde nang asuk saimaya haitana মানে খেলা তো गोबां tongo taburam ni football tongo cricket tongo kabaddi tongo hockey tongo tennis tongo volleyball tongo nung jotoni no sungmano chini sar no chini sar bebang no talent tongo bini thani o joto item ni bini thani talent tongo chini sar subu ni thani o angbo bini thani no sigi phaijak 2 PM acha duita o gayang nang rally paiken se mathangan mula ha bishal ni phone tamo ano oro phone tok tong bai sugui thangbai kha acha hamari no belai na hambai bishal ni phone tamo ongkha oro phone tok tong bui singui thangbai kha
अच्छा बिनि फुन स्क्रीन ऑन होंयाङै दंखा जों गोनो जों दाखौनैनो फुन बो हामलाया तामनि के जों गोरै बरक अच्छा दा बरक तिब्रा साब्लक दाराना हामबाय आंनि लाइभआव फायमा बागै फुंका हामदारानो आं ताबो कुमार गादा फाइजाक चिनि कोरै बरक रावना जों सुबाना बागै रिसुम रक बागना बागै जों ताबो कुमार गादा फाइलायमोन मिया हर लास्ट ट्रेन बाय के जोंनो जागा मिया फाइगा चिनि ताको खरकसा चिनि दारा अर्जुन bo chungna belai na support khai ke miyawa tam ni ke bo tongo si chung tini miyawa chung mairok masa siwo thuna ni rok jaga chungna ri kha bo o jaga rest house o tongmung kyabni para roko kari bor tong hangke chungno sahari mano chini kokdung number wngkha 6909666796 taisa ang repeat khainai 6909966796 o jaga no call khaidi chung sob somoi no chung active tongnai je chini kari bor rokni bagui chung jesa jora phon chung gana o basao tamni hingke chung chugya phano chung rangpui sobai chugya phano chung lukurang thani phano chung phunugui mano tamni hingke chung rangpui sobai simi chuba jakhai bo wngya bisi to kok ang live kok sakalak atta jati kok sawono tamni hingke chung atta ni simen chung ayang thangnani bagui tiyarang no nangnai cha sokogoi nela sokoi bo tongkha tonoi bo tongkha tang mana khano khuba ta bo kol khika ba kesi kaisa ang call khainai kala bro ni naro kol khika dekse bari na haida kol khana jare na hin tongo mana khano soba tam haise narok ri taisa naina musok ang narok no ri rok phunugui rubano tabuk kuyango tongo oro kwbangma ri dajak tongo chung hingke pati philike mia kwbangma cherai rokni bagui oro background o tongo hingke yang bo borok yang background bo tongo chini kwrui borok rok no chubaina hinui chung phailaimani belai khe hambai norokni team no dara ani tabuk to team kwrui kha tamni hingke ang ek somoyo ang dolok no tui tongmani borok joto no kaglai thangpaikha borok tamni kaglai hingke borok bo time ri malia janjar porashuna tongmani bagui janjar nogo nog nufung tongma bagui borok bo ano asuk time ri malia tabuk to ang saichong no tai ani dara khoroksa tongo dara bishal babai no chung feel khailai tongo da borok tiprasa dara no ang belai no respect maro tamni hingke bo chini kwrui borok rok no bobo chubai tongo khoroksa chung chugya jora o bobo chungno chubai horoi tongo je manmani bagui norok dara no support khaidi paisa nai no ai mobile on ngi tension kha ba kol khina dara nang tabuk bo jaga tao biếng hơn tao cái hơn tao ang display khakpai nese अब डिस्प्ले डिस्टर्ब नहीं हो display je o sensor se sensor अब मोबाइल में तो होना था दाना कल खाइबो मैं ना तो वो तो डंग लाइव को खाइबो
Phung gaham jatana phung gaham. Tabuk chini Tripura hasteo onek no tungflai tongo tamni hingke chini India ni je flag no Bangladesh ni student rok kathungma bagui ek somoy tabuk chini Tripura hasteo norok miya ni video rok no nukna saimaya chung to social media bai active tongnai chung chini thani notification phaio tamni hingke chini video sopaio haifano ang aborok no publish khaiyang tongkha tamni hingke chung obo kaisa ani obo haio ang asuk upload rok khaimaya ama bagui tabuk chini Tripura hasteo belai tongflai tongo tamni hingke 144 nong dara tabuk Karpuzari Reserve Agartala o belai uanama singcha chini Tripura ni wngya khaba chini India bai Bangladesh ni kok no rwksawui naikha hingke good morning halam blog no chini Tripura hasteo tabuk belai no tungflajak tamni hingke chini Hindu bosong ni ukorok bo miya chini Bangladesh ni tabuk tamhnai je borok ni ukorok no subai sukrub khaijaka amo haike no chini India ni je flag no borok respect rwiyani bagui yakung bai kaphigui je school o thangmani bagui borok belai no tungflajak chini India haste ni lukurok tabuk norok sal thangnai kisa swkang nukha norok chini Tripura haste ni ILS haspatal bwskango bo borok chini India ni borok rok je kok tisamani India flag no ukok khainani bagui hinui amo haike no tabuk miya ni salo no je Agartala amchaio Bangladesh ni je phainai rok ni bagui wngya khaba je Tripura haste rok ni je ukorok ni bagui Karpuja Reserve jotono lamsogo main hingke ang tini je live o phaimani karon hingke obono je chini borok kwbangma kwrwi chugya wngwi tongo chini Tripura hasteo chung obo haike no thangwi je jaga chung khobor bana ah jaga chung thangwi je chini mansa chung chubai phaio chung kuno swkabui hangyawo chung je chini bwkha bai chung manmani chung borok no chubai kai phaio hingke thangnai sal kisa swkang norok nukha chini Dato Koron Mohan Rupini no bini bo belai no chugya belai no chugya wngwi tongo mabai chung bono je chini mansa chung kaiphaika hingke tabuk khoroksa ang no swngkha blanket rok kabuiyawi tola ni rwjai rok kabui maya da hinui swngbo hingke chung obono sanai chung chini je chini mansa chung borok no kabui chung kuno buini thani chung joborjosti khlaiui chung saniya nwng bo tongmung no nugui tongkha khe nwng bono chubanou muchung kha khe nwng thangwi chubai mano ang nono bo salute khaio nwng thangwi chubadi nwng muchung khe wngya kheba nwng borok ni bank skin number phano rwwi nwng borok no je norok chukmani nwng bono chubai mano chung khoroksa bai khoroksa chubalai khankhe chung chini borok monsoni belai no tongthogo da abeljak acha da abeljak nono bo lamsogan channel o tini ni je topic hingke chung obono je chung miya chini khoroksa bwrwi cherai tabuk porno jorao je khasina jorao kha swisokya hinui mano borok tabuk chugya ni bagui buphano mwkhwtwng phalui cherai chikon mwkhwtwng phalui buphano charima tongo ek somoi tabuk bini bupha o swngchar o kwrwi kha swngchar ni yakarwi thangkha ano siniya da nono siniya da sabo wngkha nono sinui maya wngwi tongkha do Vishal ni live on ungjak tamo khaitong bo phuno oini live o ungjak wngma choli tongo da choli tong thangna live hapgre tang tong ang yachibu tongke bai thangcha phat ke hapgre no direct close khaye kuno ngel 1 second bakaise Vishal ni live on ungjak tamo khaitong bo phuno bini phone skin on wngya tongkha belai no chini chung takhoknani phone bo hamlaijaya tamni hingke
Bin bo tabuk phone ni screen on nung yang tongkha norong na kardi. Anu sini ada. Jatuh comment khadi. Tai bisi tongliya 8 nan bisingan chungo jaga ni ruwana arnai tabuk 40 ni tongkha. Sao call khaisabo. Bo phone tok marok nuk tongkha. Acha. Bini phone hi konai di do. Skin on nang liya tabuk iko. Skin on nang yang tongkha o jaga ni problem mo bagai tabuk skin on khaimi yang tongkha. Karena kemana nunggu sih tongkha. Ma. Jatana phone kaham. Jatan live nuktak tongai nai tongai tapuk te bukuk songno. Kebni kami wo keri borok nugui tongkhangke yakhe bo chukya borok nugui tongkhangke chungno chini kokdo number oi kerengde chini kokdo number angkha 6909666796 hai taisa sanai ang 6909966796 o jaga no call khaimano chungno sahordi chung thangnai je jaga pon chung thangai okonai tai live bisi tongla katai pas ke sao khasuko yang live kok sai tongge ge sugrate nang sanai tinine jatno hambai malayan taisa bor okhani horda Boleh.